Bonjour, voilà, aujourd'hui je vous présente la Browning MK3 Composite avec le canon flûté, longueur 53 cm. Elle se décline en 4 calibres 30-06, 300 Magnum, 9.362 et 308. Donc 3 coups avec un chargeur inamovible basculant, armeur séparée and cocking. Et celle-ci est munie d'un Aimpoint 9000 SC avec un montage amovible Leupold.